Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者。Namo 本師釋迦牟尼佛。Namo 本師釋迦牟尼佛。Namo 本師釋迦牟尼佛。 Gāthā dvādisataṃ. Yo ca gāthāsataṃ bhāse, anatthapadasahitā, ekaṃ dhammapadaṃ seyyo, yaṃ sutvā upasamati. Gāthā dvādisataṃ. Yo sahassaṃ sahassena, saṅgāme mānuse cine, ekañca ceyyamattānaṃ, save saṅgāmacuttamo. Stanza number 102. Better than reciting 100 meaningless verses is the reciting of one verse of Dhamma, hearing which one attains peace. Stanza number 103. Though one may conquer 1,000 times 1,000 men in battle, yet he indeed is the noblest victor who conquers himself. 第102個偈頌，背誦一句有意義、聽後令人安寧的佛法，勝過背誦百首無意義且與體證涅槃無關的詩詞。第103個偈頌，縱使人們在戰場上戰勝敵人千人千次，然而能戰勝自己的人，才是真正的勝利者。102，背誦一句有意義、聽後令人安寧的佛法，勝過背誦百首無意義且與體證涅槃無關的詩詞。103，縱使人們在戰場上戰勝敵人千人千次，然而能戰勝自己的人，才是真正的勝利者。 ཚིགས་བཅད་ཨང་ཀི་ 103 ནི། དོན་མེད་ཚིག་བརྒྱ་བཀླགས་པ་བས། ཚོར་བས་ཞི་བར་གནས་པ་ཡི། དམ་ཆོས་ཚིག་གཅིག་ཀློག་པ་མཆོག། ཚིགས་བཅད་ཨང་ཀི་ 103། གང་ཞིག་གཡུལ་དུ་ལན་གྲངས་སྟོང་། སྟོང་ཕྲག་མེད་ལས་རྒྱལ་བ་ལས། གང་ཞིག་རང་ཉིད་ལས་རྒྱལ་བའི། རྒྱལ་ཁ་དེ་ནི་ཤིན་ཏུ་བཟང་། Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti.